Vítejte zpět na juniorském mistrovství světa ve snowboardingu. Po krátké odmlce jsme se přesunuli sem do Špindlerova Mlýna, kde nás čekají 2 freestylové disciplíny. Dnešní program nám začal lehkou opalovačkou, pokračoval tréninkem ve slopestylu. Čaute, volám sa Samuel Jaroš, sme v Špindli na juniorských majstrovstvách sveta. Dneska bol prvý tréning, bolo fakt pekne, veľká konkurencia, 93 štartujúcich, perfektná trať a určite sa dojdete pozrieť a bude to tu super.